Inan-feton sira ne'ebé hetan vírus papiloma umanu presiza halo tratamentu lalais, nune'e labele nakfila ba kankru serviks. Vírus papiloma umanu nu'udar infesaun moras hada'et husi seksuál, liuliu ba ema sira ne'ebé halo relasaun seksuál ho parseiru liu husi ida, posibilidade bele hetan infesaun vírus papiloma umanu. Tanba ne'e bainhira inan-feton ida hetan infesaun vírus papiloma umanu, presiza halo tratamentu lalais, nune'e vírus ne'e labele dezenvolve an sai kankru úteru no kankru serviks. Xefe Sentru Saúde Vera Cruz, Marília Piedade hateten, atu prevene kankru serviks, Sentru Saúde Vera Cruz, aleinde halo tratamentu ba moras seluk, iha mós rastreiu no tratamentu ba inan sira ne'ebé elijivel ba vírus papiloma umanu, hodi halo prevensaun antes vírus ne'e nakfila ba kankru serviks, tanba vírus papiloma umanu ne'e tipu 16 ho 18 no perigu ba ema nia vida. Bele gaña konfiansa ba mulheres elijiveis sira-ne'e, ba ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka idade 30 to'o 40 ne'e, atu nune'e bele hakat mai ba ami-nia fasilidade saúde, ita-nia fasilidade saúde ne'ebé maka agora daudaun disponivel hela. No tratamentu ba inan sira ne'ebé maka hetan pozitivu vírus papiloma umanu ne'e, ita bele depende sira-nia disponibilidade, maibé ami sempre komunika liuhusi ita-nia telefone fiksu, sira prepara hotu, oinsá kontaktu sira para sira depende de sira-nia disponibilidade, atu nune'e bele mai ita-nia sentru saúde hetan tratamentu. Kazu tipu ne'ebé maka, ne'e mak 16 ho 18. Ida-ne'e kuandu ita hetan, ba, entaun ita tenke ser trata lalais. Se la trata, ne'e bele dezenvolve ba kankru sérviku ne'e. Vírus papiloma umanu ne'e mak ita kuandu la trata, entaun nia 10 ho 15 tahun kemudian ne'e nia bele dezenvolve ba kankru sérviku. Totál inan-feton sira ne'ebé halo rastreiu no tratamentu iha Sentru Saúde Vera Cruz hamutuk 90. Atu prevene vírus kankru serviks ne'e, iha tinan kotuk governu liuhusi Ministériu Saúde halo kampaña vasinasaun kankru serviks ba labarik-feto sira ho idade 11 to'o 14, hamutuk 15.000. Teotonia Neto, Dilma Suzeti, GMN.